Oi, oi. Ma ei saa aru, kuidas on keegi tulnud sellise asja peale, et teeme siia sellise koha. Kus ta tuli see mõte? Aga muidu võiks olla teissugune, siis teeme siia niimoodi. Eks põder on vees? See on jah, suitsu põder. Jah, on tõi vist. Tundub, et siin on nagu, sõike nagu laugem vette kukkumise rajoon. Et kõik puud on tulnud ja... Poole tee peal puud. Ei, nad on tulnud ka vaatama, et mis toimub ja... Ja nagu napid kõik sisse kukkunud. Ja siis läinud sinna veega kaasa vaikselt. Oulanka jõgi on siis see. Oulanka. Oota, aga miks ta sealt suunast tuleb praegu? Ta peaks hoopis teises suunast tulema ju. On ju. Ta peaks hoopis ju paremalt poolt tulema. Kõik on õige, jah. Ei pea. Me lähme ju kaardi peal, me lähme niimoodi ülesse. Ja see... Võtta, näite uuesti, ma ei näinud praegu. Kuidas see oli? Tuleme siit, lähme niimoodi ülesse. Ja jõgi jookseb mist mööda. Aa, peaks sinna minema. Jah, jah, täiesti loogiline. Täiesti loogiline, jah, et sa praegu näitasid. Kõik oleks praegu selgusetuks. Jah. Me siis edasi.